Moni ndine Nesta Black Teacher ndipo ndabweranso ndi update ya news zimene zachitika lero around the world. Nkhani yathu yoyamba tiyambire ndi ku Irani. Tinakamba zoti president wa dziko la America Donald Trump analengeza kuti iwo tsopano aganiza zoti dziko la America likatchinge Strait of Hormuz, pachizungu kunena kuti kukapanga blockade, kutseka ndithu Strait of Hormuz. Iwo ananena kuti stima za nkhondo za America zipita kumeneko, ndiye anena kuti zimenezi zayambika kuchitika leloli 10 o'clock am. Ndipo Donald Trump aopseza dziko la Iran kunena kuti ngati stima zing'ono za Iran za mifuti zingayerekeze kuyandikira stima za nkhondo za America, ndiye kuti adziphulisa mwansangasanga. Koma nalonso dziko la Iran lanena kuti asilikali ake ali tcheru kukonzekera nkhondo, ndipo anena kuti stima zonse za America zomwe ziyandikire madzi a dziko la Iran makamaka ku Strait of Hormuz adzitumiza pansi pa nyanja, kutanthauza kuti adziphulisa kudzimirisa. Izitu zikufanananso ndi zimene Donald Trump akulankhula onena kuti stima ina iliyonse ya Iran yomwe iyandikire stima za America ayitumizanso pansi pa nyanja. Monga tinanenera kuti chakula ku mayiko awiri wasopano ndi kusafuna kugonja, palibe yemwe akufuna kuonesa kugonja, ndiye zinthuzi zitha ndithu kupanga escalate ndi kukhala zinthu zazikulu. Tidikirire leroli kuti tione kuti mathero ake akhala otani. Kuchoka ku nkhani ya ku Iran, nkhani inanso imene yakhala pa ma headlines lero ndi nkhani yokhuzana ndi mkulu wa mpingo wa Chikatolika Papa Leo the 14th. Papa ameneyi wasemphana mawu ndi president wa dziko la America Donald Trump. Donald Trump ananena kuti iwowa sankonda papa ameneyi chifukwa choti papayi samasapota nkhondo imene Donald Trump akuchita ku Iran. Ndipo papayi wanena kuti iyeyo saopa Donald Trump ndi boma lawo kuti alankhula zotani iyayi. Iyeyi monga mtsogoleri wa mpingo wa chipembedzo akuyenera kupanga promote mtendere osati kupanga promote nkhondo iyayi. Ndiye kusemphana mawu kumeneku kunapitirira pamene Donald Trump lero adapanga post chithunzi pa social media yawo, ndipo mu chithunzi chimenechi iwo amazionetsa ngati Yesu, ndipo kuti iwo ali ndi mphamvu zochiza anthu odwala. Ndi chithunzi chimene anthu ambiri awadzudzula kunena kuti chithunzi ichi ndi cholaula anthu azipembedzo. Malipoti akunena kuti sopano Donald Trump achichotsa chithunzi chimenechi pa social media handle yawo pamene anachipanga post. Papa wa mpingo wa Chikatolika ali pa ulendo opita kukayenda ku mayiko angapo ku Africa, ndipo zimenezi ndi chinthu chinanso chimene sichinasangalatsa Donald Trump chifukwa papayi kwawo kwenikweni ndi ku America. Ndiye kukhala papa woyamba ochokera dziko la America, Donald Trump amaona ngati kuti papayi ayenera kupanga trip yake yoyamba kupita ku America kapenanso kukakumana ndi president wa America. Koma papayi sanaonetse chidwi china chilichonse chofuna kupita ku America ndiponso kukumana ndi president Trump, motero kuti wakhalanso akudzudzula zimene America ndi president Trump akhala akuchita. Tsopano tilowere ku Israel ndi Lebanon. Tikudziwa kuti Israel ndi Lebanon akhala ndithu akulimbana, makamaka dziko la Israel kupita mu Lebanon kukapanga maataki osiyanasiyana kumeneko. Tikukumbukira pamene America ndi Iran adagwirizana zoti aime kuchitirana zamtopola, dziko la Israel lidapita kukaphulisa ku capital ya dziko la Lebanon ku Beirut, ndipo anthu ambiri adadzudzula dziko la Israel kunena kuti likusokoneza ceasefire imene America inagwirizana ndi Iran. Tsopano Israel nayonso mawa lachiwiri ili ndi zokambirana ikakumana ndi boma la Lebanon kuti nawonso akambirane za mmene angagwirizanirane kuti athetse nkhondo yomwe Israel ikupanga ku Lebanon. President wa dziko la Lebanon Joseph Aoun nawonso anena kuti ali ndi chiyembekezo chonena kuti zokambirana zimene zimawa zikwanitsa kuthetsa nkhondo imene ikuchitika pakati pa Hezbollah ndi dziko la Israel ku Lebanon iko. Ma-update athu usiku wa lero tilekezere pamenepa. Ndine Nesta the Black Teacher. Usiku wabwino.